Para ti damagayayam, pimo sayon ti South African midfielder ani Jayden Adams. Iti tawon nga 25 ni Adams kat karama iti talo nga South African Group Games iti FIFA World Cup. Imabot na pa iti knockout stage sakpay nga na pa iti co-host a Canadian iti round of 32. Saan pa nga nalawag no niya ti rason iti nakatayan ti agtawon ti 25 nga footballer. Kapunita ka ting rosat iti investigasyon nagiti kapulisan iti South Korea. Nakita iti bangkay ni Adams iti Cape Town iti Sabado. Kiloramit ni Gayton Mackenzie iti Minister of Sports, Arts and Culture iti South Africa. Ana palaus nga nakigtuddaken na lidayan iti nasa nga pasamag. Magnamnamang nga mabigbigpay dagiti otoridad iti rason iti nakatayan iti football player. Dati tita magayayam para iti Bombo News and Views. Siyak ni Bombo News so kabalik in this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information na Basta Radio, Bombo